فلا يكلمهم يوم القيامة ولا يزكيهم. Аллагьу Таала олар булан сёйлемежек къыямат гюн ва оланы тазаламажакъ гюнагьларындан. Яни гявур адамланы, Аллагь сакъласын. ليس بينه وبينه ترجمان. Яни переводчик болмай, шолай турадан Аллагьу Таала сёйлежек дей. فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم. Онг якъгъа къаражакъ, онг якъда оьзю гьазир этген затны гёрежек. Не затдыр? Амаллар. وينظر أشأم منه, сол янына къаражакъ, فلا يرى إلا ما قدم. Оьзю гьазир этген затланы гёрежек. Не затлар олар? Амаллары. وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار. Амма алдына къаражакъ дей, жагьаннемни оту болур дей. تلقاء وجهه, бетин алдына. Яни сырат кёпюр айтылып айтыла мунда. فاتقوا النار, жагьаннемни отундан сакъланыгъыз. Не затдан? ولو بشق تمرة, бир хурманы садагъа этип де. فمن لم يجد, ким хурманы тапмаса бермейче де, فبكلمة طيبة, ирив, асил сёз сёйлеп де, жагьаннемни отундан оьзюгюзню арек этигиз. Яни бу затлар жагьаннемден къутултагъан затлар, жагьаннемден йыракъ этеген затлар. Терс затлар, адам бир де садагъа чыгъартмаса, ирив сёз сёйлемесе, олар жагьаннемге элтеген затлар. Башгъа гьадисде элчи Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта дей: إن الله ليرضى عن العبد, Аллагьу Таала рази бола оьзюню къулундан, أن يأكل الأكلة, бир аш ашай, فيحمده عليها, сонг Аллагьгъа шюкюрлюк эте огъар, ويشرب الشربة فيحمده عليها, сонг Аллагьгъа ичип битген сонг макътавлар эте. Яни ашап битгени альгьамдулиллагь, сув ичип битгени альгьамдулиллагь. Абу Муса айта, радияллагьу ангь, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп: على كل مسلم صدقة, гьар бусурман адамны уьстюне чыгъарма герек садагъа, садагъа бар. Сонг айтды бу: أرأيت إن لم يجد, сонг болмаса садагъа деп, ким сорагъанын айтмай, тек шолай бирев сорады дей. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: يعمل بيده فينفع نفسه ويتصدق. Оьзюню къолундан бир амал этсин деп айтды дей. Оьзюне де пайдалы болсун, садагъа да этсин деп айтды дей. Сонг бирев айтды дей: болмаса чы сонг айтып. Сонг айтды дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: يعين ذا الحاجة الملهوف. Кёмек этсин биревге деп айтды дей. Ёкъ адамгъа кёмек этсин, болушсун, масала, уьйге атам, яда башгъа бир зат, яда гётерип, яда ешдирип. Сонг бирев сорады дей, сонг этип болмаса ону, сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: يأمر بالمعروف أو الخير. Адамлагъа Аллагьны яхшы ёлларын уьйретсин, яхшы ёллар уьйретсин деп айтды дей. Сонг бирев сорады дей дагъы да, шону этип болмаса не этме герек деп айтды дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: يمسك عن الشر فإنها صدقة. Яман зат этмесин, шо да садагъа болур деп айтды дей. Этмей къоягъан яман затларыбыз садагъадыр. Яман зат не затдыр о? Сен оьзюнге бирев этгенни сюймейген затлар, шо яман затлар. Значит, сен де гишиге шо затланы этме. Алдатма, артындан сёйлеме, яман зат ёрама. Оьзюнге сюеген гишиге сюй, оьзюнге сюймейгенни гишиге сюйме. Шо не зат? Яхшы затлардыр. Шо не затдыр? Садагъадыр. Бир керен Анас айта, радияллагьу ангь, уьч адам Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны уьягьлюлерини турагъан уьйге, о Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны янына гелген дей. Сонг гелегенде де сораны, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам не ибадатлар этегенин билмеге къатынларыны бирине сорап. Сонг къатынлары бириси олагъа айтды дей, кеп де булай ибадатлар эте. Гючлю ибадатларын айтгъанда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам халкъгъа гёрюнмей, тек оьзю шолай этген кёп ибадатларын. Сонг олар оьзлер этеген затны аз гёрюп, о гелген уьчев, Олар айтды дей: «Я Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам не ерде, биз не ердебиз? Биз чи бир зат да тюгюл этеген затыбыз», — деп. Аллагь чы ону гюнагьларындан гечген, яни гюнагьлары Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ёкъ, гюнагьлары да ёкъ экенче, биз чи бир зат да этип турмайбыз деп, бириси айтды дей сонг: «Мундан сонг къалгъан оьмюрюм барча, эртен болгъунча юхламай, сав гече Аллагьгъа къуллукъ этежекмен», — деп айтды дей. «Гече юху ёкъ магъа», — деп айтды дей. Биревсю айтды дей: «Мен бир гюн де ораза ачмай ораза тутажакъман», — деп айтды дей. Муна эки маъна геле, айтагъаны не маъна? Ахшам болгъанда да ораза ача вакътиде ачмай, экинчи гюн неге тутуп къояжакъман деген маъна. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам олай ораза тутгъан болгъан. Уьч гюн, нече гюнлер, ахшам болса, оразасын ачмай, неге тутуп къоя болгъан экинчи гюнге. Сонг асгьабаланы бириси этмей къалгъанын айтгъан: «Этмегиз алай, сиз болмажакъсыз алай тутуп», — деп. «Магъа Аллагьу Таала тойдура, ашара, ашата», — деп айтды дей. «Аллагьу Таала магъа ашата, сиз болмажакъсыз алай», — деп. Бу олай ораза тутажакъман деп айтды дей. Эшитгенмисен дей, олай уьч гюнлер, нече вакътилер ахшам болгъанда оразасын ачмай ораза тута деп. Бу да айтгъан: «Мен де дагъы ораза ачмай ораза тутажакъман», — деп айтды дей. Сонг биревсю айтды дей: «Мен дагъы къатынымны янына бармажакъман. Гьа, мен къатын алмажакъман», — деп айтды дей. Къатыны болмагъан ошай, бир де къатын алмажакъман деп айтды дей. Яни янгыз шу Аллагьгъа къуллукъ этип туражакъман деп. Сонг элчи Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гелип айтды дей, о затны эшитип, яни булар гетген сонг, бу ягьлиси айтгъан болгъан, булай-булай айтды олар деп. Сонг буланы уьстюне гелип, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «Сизмисиз булай-булай айтгъан?» — деп айтды дей. «Амма Аллагь булан ант этемен, — деп айтды дей, — мен сизин баригизден де бек Аллагьдан къоркъаман. Жагьаннемни отундан да сакъланаман сизден баригизден де бек. Тек мен ораза тутма тутаман, оразамны ачаман», — деп айтды дей, яни ахшам болгъанда. «Мен гече туруп намаз да къыламан, ухлама да ухлайман», — деп айтды дей. «Мени уьягьлилерим бар», — деп айтды дей. «Яни уьягьли аламан», — деп айтды дей. «Ким мени шу ёлум къойса, — деп айтды дей, — мени сюннетим, мени ёлумдан тайышгъан адам болур», — деп айтды дей. Яни этеген затны шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гёрсетген уровень намазлар булан шолай юрютме герек. Булай чересчур оьтеген затланы, яни, амма гьар гюн де ораза тутма яраймы? Ахшам ораза ачып ярай, гючю бар адамгъа. Масала, тутгъан асгьабалар бар. Айша тутгъан, радияллагьу ангьа, гьар гюн де тек ахшам ораза тутуп ачып. Уллу гюнлерде ярамай ораза тутма тек. Къурбанда, оразада гючю етишди. Амма гючю етишмей буса, осал бир зат буса, огъар тутма олай ярамай. Оразаланы инг де яхшысы бир гюн тутуп, бир гюн ачып. Давуд алейгьиссаламны оразасы, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, оразаланы инг де яхшысы бир гюн тутуп ораза, бир гюн ачып. Не яхшы бола? Адамны къаркъарасына авур тиеген зат о. Адам, масала, бугюн тутду оразаны, тангала ача. Сонг экинчи гюн гётерип тутма герек. Булай къыздырып адам чархын, сонг уьстюнден сувукъ сув къуягъан йимик. Олай адам, нафсына адамны авур тие. Амма гьар гюн оьзю тутса, уьйренип де къала адам. Гьар гюн тутса, адам къаркъарасы уьйренип къала. Амма бир гюн тутуп, бир гюн ачып, о адамны нафсына, къаркъарасына авур тие. Ону учун Давуд алейгьиссаламны оразасы инг де яхшы ораза. Гьали туталар бар, олай кёп адамлар бар. Кёп адамлар бар, олай деймен, о ораза тутгъан. Бирлер гьар гюн туталар да бар, бирге шолай туталар да бар. Понедельник, четверг тутагъан оразалар бар, хамис гюн. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сорагъанда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Понедельник мен тувгъан гюнюмде Аллагьгъа шюкюрлюк этип ораза тутаман», — деп айтды. Хамис гюн деп айтды, Аллагь, бир жума ичинде адамлар этген, Аллагьны къуллары этген амаллары оьрге гётериле. Мен ораза тутгъан гьалда шо амалларым оьрге гётерилгенин сюемен деп айтды. Бир де уьч гюн бар ораза. О сюйсе башына бир гюн, ортасына бир гюн, сюйсе артына бир гюн. Шолар гьар гюню 10 гюнге санала, бир ай тутгъан, гьар бир ай тутгъангъа, бир ай ораза тутгъан йимик бола. Яда 13-ю, 14-ю, 15-и айны. Шо айны акъ гюнлери дей. Шо гюнлер тутмагъы сюннетдир. Оразаланы, шолай оразалар бар тутагъан. Шолай сюннет намазлар да бар айтылгъан. Аллагьу Таала бизге яхшы амаллар этмеге, яманлардан ари тайма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Яман амалланы къоюп, яхшы амаллар алмагъа, оьзюбюзге сюйген затны гишиге сюймеге, оьзюбюзге сюймеген затны гишиге сюймей, таза юрекден Аллагьгъа къуллукъ этме Аллагь бизге тавфикъ берсин, я Аллагь. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Умар ибн Хаттаб айта, радияллагьу ангь, элчи Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «من نام عن حزبه بالليل أو عن شيء منه فاقرأه ما بين صلاة الفجر وصلاة الظهر». Ким, масала, вирди бар, гече этеген, тагьажжуд намаз къыла, Къуран охуй, зикирлери бар, оьзю уьйретген оьзюню. Сонг ухлап къалса дей шогъар. Къылсын дей, эртен намаздан сонг, яни гюн чыкъгъан сонг, тюш намаз болгъунча. Шону этсе дей шо, كتب له كأنما قرأه من الليل. Шо гече туруп этген йимик шогъар толу язылыр дей. Шону ухлап къалып, тюш намазны, эртен намазны арасында этсе. Тагьажжуд намаз сегиз ракат къыламса, ухлап къалгъанса, тюш намазны арасында этсе, эртен намаздан сонг, гюн чыкъгъан сонг, Къуран охуймса, шоланы къайтарып этсе, шо гече туруп этген йимик тёленир дей. Айшат айта, радияллагьу ангьа: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا فاتته الصلاة من الليل من وجع أو غيره صلى من النهار 12 ركعة. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам авруп, яда бир кюйде къылынмай къалса дей гече намазы, 12 ракат этип, тюш намазны, эртен намазны арасында къылады дей. Гюндюз къылады дей. Абу Гьурайра айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп: دعوني ما تركتكم، إنما أهلك من كان قبلكم كثرة سؤالكم واختلافهم على أنبيائهم. Мен сизге къойгъан затны, буюргъан затны этигиз, кёп соравлар сорап турмагъыз деп айтды дей. Алдынгъы пайхаммарланы халкълары адашгъан деп айтды дей. Пайхаммарлары булан эришип деп айтды дей. Мен сизге айтханмсам бир затны этмегиз деп, аны этмегиз. Мен сизге айтханмсам бир затны этигиз деп, аны этигиз, гючюгюз тутгъунча. Башгъа гьадисде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, бир асгьабасы айта, бизге дей, Аллагьу Тааланы элчиси дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бир ваъза этди дей, гючлю ваъза этди дей, юреклерибиз бек Аллагьдан къоркъуп, гёзлерибизден гёзьяшлар агъып, шолай тынгладыкъ дей. Сонг биз айтдыкъ дей: «Эй Аллагьны элчиси, сен бир ваъза этдинг бизге, бундан сонг дагъы ваъза этмей, дюньядан гёчежекге ошайгъан йимик. Бизге бир гючлю насигьат да, васият да эт», — деп айтды. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей о заман: «Мен сизге васият этемен, Аллагьу Тааладан къоркъугъуз, гьарам затлардан къоркъугъуз, Аллагь гьарам этген. Тынглагъыз ва бой беригиз. Сизин башыгъызгъа бир къара къулну, къара бир африканец къул бола. Шону башыгъызгъа имам этип салса да, шо айтгъанны этигиз», — деп айтды. Гьа. «Сизден яшалар гёрюр», — деп айтды дей. Артда сизден яшалар гёрюр, эришивлюклер болажакъ кёп деп айтды дей. Шо заман шо эришивлюкден чыкъсын учун не этме герексиз деп айтды дей. Мени сюннетим тутурсуз деп айтды дей шо заман. Менден сонг гележек, о ичине геле хулафаур рашидин, о кимдир о? Абубакар радияллагьу ангь, Умар радияллагьу ангь, Усман, Али радияллагьу ангьума, шолар гёрсетген затланы этерсиз деп айтды дей, шоланы сюннетинден. Алай тутурсуз деп айтды дей, азу тишлери булан йипни тутгъан йимик бир затгъа, чечмеге сюйгенде. Шолай тутурсуз деп айтды дей, шо мени сюннетим. Ва сакъынагъыз, динде ёкъ затланы, динге къаршы гелген затланы чыгъармагъыз деп айтды дей. Олар бары да адашмакъ деп айтды дей. Янгы чыкъгъан затлар адашмакъ деп айтды дей. Динде ёкъ затлар. Яни эртен намазны уьч ракат этип къылма, яда шолай гьарам затны гьалал этме, гьалал затны гьарам этме. Кёп де ошагъан кёп затлар бар. Озокъда, бугъар гирсек, биз гьар янгы чыкъгъан зат этме гьарам деп айтагъан, яни адашмакъ деп айтагъан, гьар янгы чыкъгъан зат. О маънасы имам Шафии, уллу имамлар айта, гьар янгы чыкъгъан зат адашмакъ деген маънасы, гьар шариатгъа, Аллагьу Тааланы Къуранына, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадислерине къаршы тургъан зат, шо гьарамдыр этме. Амма ичинде динге байлавлу зат буса о, масала, Къуран охумакъ, салават салмакъ, зикир этмек, зикир чыгъармакъ, яни ону бир байлавлугъу бар буса шариатда, о огъар гирмей дей. Масала, гьали бирлер айта, ёкъ дей, янгы чыкъгъан затланы яхшысы да, яманы да, бары да яман дей. Буса огъар гёре гьадиси бар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны: «Ман санна суннатан хасанатан», ким янгы сюннет чыгъарса дей, яхшы сюннет чыгъарса, яхшы сюннет гёрсетсе, оьзю этген тюгюл, янгыдан бир яхшы сюннет гёрсетсе адамлагъа, шо адамлар шондан шогъар уьйренсе дей, шону зувабы болар деп айтды. Шогъар да, шо адамлар этеген зувап да шо чыгъаргъан адамгъа гетер деген. Ким яман сюннет чыгъарса деген, яман сюннет чыгъарса, шону гюнагьы оьзюне болур. Шондан нече адамлар уьйренип шо амалны этсе, шоланы гюнагьы да шогъар болур. Сюннетлер де бар, олай болса, яхшы да, яман да. Сюннет яхшы да бар, яман да бар бола. Айтып тура чы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ону учун Умар асгьаб да, радияллагьу ангьу, айтгъан, 20 ракат намаз, таравигь намазны Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам этмей, жамаат булан имам болуп, 20 ракат къылдырмагъан. О этгени, Умар асгьаб айтгъан, не яхшы бидъа деп айтды дей. Яни яхшы, орусча новшество, яхшы янгы чыкъгъан зат деп айтды дей. Умар асгьаб чыгъаргъан яхшы зат. Яни олай, ону учун олай затлардан бирлер айта, бары да дей. Шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам этмей шо затны, шо гьарам дей этме. Ондан гете эришивлер бары да. Ондан гете. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам этмей, шо гьарам дей. А уллу имамлар не деп айта? Шариатгъа къаршы гелеген зат этсе, о гьарам. Андан сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам этген сонг къойгъан, къойгъан сонг этген затын этме де гьарам деп айталар бар. Масала, жамаатны тасбигь этебиз биз. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам этип-этип гёрсетген. Сонг оьз башыгъызгъа этигиз дей. Оьз башыгъызгъа этмеге герек дей. Этмесегиз, къабул болмай дей. Жамаат булан этмеге ярамай дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къойгъан затны сиз этесиз дей. Даже бир керен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам этген буса бир затны, сонг айтмагъан буса, этмегиз деп, о уже яратыла. Оьзю этмеген буса да, бирев этип турагъан затгъа этме деп айтмагъан буса, о да ярай этме. Олай затлар бар. Масала, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ахшам намазны алдына сюннет намаз къылмагъан, фарзны, къаматны, азанны арасына. Амма къылала этмегиз деп айтмагъан. Къылала этмегиз деп айтмагъан. О, шо да, шолай затлар бар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам этмеген затны этме гьарам деген зат ёкъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны шариатына, Аллагьу Тааланы китабына къаршы гелген затлар этме, олар гьарам затлардыр. Ондан сакълан. Муна олай англашыла. Абу Гьурайра айта, радияллагьу ангьу, элчи Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей, мени умметим савлай бары женнетге гирежек деп айтды дей. «Илла ман аба», деп айтды дей. Тек къаршы гелгенлер деп айта, маънасы геле. Сонг айтды дей бирев, кимдир олар деп, эй Аллагьны элчиси. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей, «Ман атаани дахалал жанна». Ким магъа бой берсе, мен эт деп айтгъанны этсе, о женнетге гирежек. ومن عصاني, ким магъа къаршы гелсе, асси болса, арт берсе, فقد أبى, шо абалардан, шо жагьаннемге гетежек. Аллагь сакъласын. Амин, я Рабби. Бир адам, дей, элчи Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам янына сол къолундан ашап турагъан болгъан, дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды, дей: «Аша онг къолунгдан», — деп. Айтды, дей: «Болма ашап», — деп, оьктемлигинден тынгламаслыкъ этип айтды, дей. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды, дей: «Гьали сонг болмассан», — деп айтды, дей. Ашап онг къолундан. Сонг шо онг къолун гётерип болмай къалды, дей. Сонг шо онг къолун гётерип болмай. Бу оьктемликден, гьали айтам, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Аша онг къолунгдан», — деп. Гьа, ашама герексен. Сол къолундан ашай, оьктемлигинден. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам алдына оьктем болгъан буса, адамлар бары тюгюл, достар, шолай мунафикълар, затлар. Бизин вакътиде болмажакъ булар. Аллагь сакъласын. Аллагьу Таала бизге яхшы амаллар этме, яманлардан къойма, яманларын къойма Аллагь тавфикъ берсин. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. عن أبي مسعود عقبة بن عامر الأنصاري айта, البدري رضي الله عنه. Элчи Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды, дей: «من دل على خير فله مثل أجر فاعله». Ким яхшы ёлгъа биревню онгарса, дей, шогъар зувабы болур, дей. Шо этген амал, шо адам нече амал этсе, шо амал булан шонча шогъар, шо ёлну гёрсетген адамгъа зуваплар болуп турар, дей. Башгъа ерде Абу Гьурайра айта, радияллагьу ангь, элчи Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды, дей: «من دعا إلى هدى», ким чакъырса тюз ёлгъа, «كان له من الأجر», шогъар зувап болур, «مثل أجور من تبعه». Шо нече адам артына тюшюп, шо ёлгъа тюшсе, шоланы зуваплары бары шогъар тюшер. «لا ينقص ذلك من أجورهم». Шоланы зуваплары кемимей, шонча зувап шогъар да язылып турар, дей. «ومن دعا إلى ضلالة», ким терс ёлгъа чакъырса, «كان عليه من الإثم», шогъар гюнагь болур, дей. Шонча гюнагь болур, «مثل آثام من تبعه، لا ينقص ذلك من آثامهم شيئا». Шо гюнагь язылыр оьзюне де, шо адамлар нече шо гюнагьны шондан уьйренип этсе, шоланы гюнагьлары да шогъар язылып турар, дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, дей: «وتعاونوا على البر والتقوى». Къуранда аят гелтире. Аллагьу Таала айта: «Яхшы затларда бир-биригизге кёмекчи болугъуз», — дей. «ولا تعاونوا بالإثم والعدوان», гюнагь болгъан затларда бир-биригизге кёмекчи болмагъыз, — дей. Эки адам олтура, биревню макътап, яхшы къылыкъларын айтып, ону ярай къырыйына тутуп айтмагъа билеген затларын, амма тутуп гюнагьларын, айыпларын айтамса, борч бола огъар токътатма ону. Биз бусакъ терсине, наоборот, дагъы да айтгъай, дагъы да уьстюне оьзюбюз де къошулуп, сёгюп, гюнагь къазанабыз. Амма гюнагьгъа да санамайбыз. Зувап къазанар йимик де гёребиз оьзюбюз уьстевюне. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «إنما المؤمنون», Аллагьу Таала Къуранда айтады: «إنما المؤمنون إخوة», бусурманлар къардашлардыр. Муну тафсир этеген алимлер айта, Аллагьу Таала айтгъан чы, дей, бусурманлар къардаш деп. Бусурман да болуп къардаш тюгюл буса, дей, къардашны бир-бирин гёрмей буса, дей, олар бусурманлар тюгюл, дей, алай буса. Бек къоркъунч ишлер бар. Бизге, барыбызгъа да бек къоркъунч ишлер бар. Аллагьу Таала айта, «لا إله إلا الله محمد رسول الله» деп айтагъан, Аллагьны китабы Къурангъа инанагъан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа инанагъан, Абубакар, Умар, Осман, Алини, шолар имамлар экенге инанагъан, агьлу сунна вал жамаа гёрсетген ёл булан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гёрсетген ёл булан, шолар бары да бусурманлардыр, къардашлардыр. Шолар бир-бирин къардаш болмай буса, олай буса бусурман болмай. Эгер Аллагьу Таала айта, бусурманлар къардашдыр. Къардаш тюгюл буса, наоборот этсек, значит, бусурман болмай. О затдан бек сакъ къарама герекбиз. Биз Аллагь учун сюймеге герекбиз. Аллагь учун гечмеге де герекбиз. Аллагь учун яхшы гёрмеге де герекбиз. «Алайкум анфусакум», — дей Аллагьу Таала. Сиз оьзюгюз оьзюгюзге къарагъыз, дей. «Ма ла ядуррукум ман далла иза игьтадайтум». Сизге адашгъанлар зарал этмежек, сиз оьзюгюз тюз ёлда бусагъыз, дей. Къоюгъуз, дей, халкъны, оьзюгюз оьзюгюзге къарап, оьзюгюз оьзюгюзню тюзетигиз, дей. Башгъа ерде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Ла юъмину агьадукум гьатта югьибба ли ахигьи ма югьиббу ли нафсигьи». Сизин юрегигизде герти иман, герти толу, камил иман болмас, бишген иман. Яни, масала, терек емиш бере, бишмеген алма бирев сюймей ашама. Алма алмадыр, емиш берген терек. Яни адамны иманы бар, амма бишме. Адам нечик сюймей о ашама, нечик аччы геле. Шолай Аллагьу Таала камил иман тюгюл адамгъа, шо биз алма нечик сюймесек, шолай шо адамны шолай гёре, осал гёре. Не этме герекбиз биз? Аллагь шону учун айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Иманыгъыз камил болмас, толу болмас, оьзюгюзге сюеген затны оьзюгюзню дин къардашыгъызгъа сюймей туруп. Оьзюгюзге ёрайгъан затны башгъалагъа да ёрагъыз, оьзюгюзге сюймейген затны башгъалагъа сюймегиз». Шо эки затны юрютсек, бизге таманлыкъ этип къала татывлукъну юрютмеге. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Ман раа минкум мункаран». Биригиз гёрсе сизин биревлер ярамайгъан затны этип турагъан, «фалюгъаййиргьу биядигьи»,